ሰላም ጤና ይስጥልን ውድ ተመልካቾቻችን እነሆ የዩኒት 1 የግሬድ 10 ባዮሎጂ ይዘንላችሁ መተናል። ዩኒት 1 ግሬድ 10 የሚናገረው ወይም ደግሞ የሚያጠናው ስለ ባዮቴክኖሎጂ ነው። ስለዚህ በዚህ በባዮቴክኖሎጂ ቻፕተር ላይ ሁለት ነገሮችን እንመለከታለን። የባዮቴክኖሎጂን ምንነት እና ደግሞ በባዮቴክኖሎጂ የመጡ የተለያዩ ነገሮችን በዛው እንመለከታለን። የባዮቴክኖሎጂ ጥቅሞችን እናያለን ማለት ነው። ኦኬ so biology as discovered last year like grade 9 ላይ እንደተማርነው ባዮሎጂ ስለ ህይወት ስላላቸው ነገሮች የሚያጠና እንደሆነ እናውቃለን። በግሬድ 10 ደግሞ የምንመለከተው ስለ ባዮቴክኖሎጂ እናጠናለን። Biotechnology is the use of microorganisms to make things that people want, often involving industrial production. ስለዚህ ባዮቴክኖሎጂ የምንለው የሚጠቀመው በጣም ደቃቅ የሆኑ በአይናችን ማየት የማንችላቸው ማይክሮ ኦርጋኒዝም ነው የሚጠቀመው። ያ ደግሞ የሰዎችን ፍላጎት እና የኢንዱስትሪ ፕሮዳክሽኖችን ወይም ደግሞ በኢንዱስትሪ የሚሆኑ ምርቶችን እንድንሰራ ያግዙናል። ባዮቴክኖሎጂ has always been extremely important. በጣም ከፍተኛ ጥቅም አላቸው። It involves ways of making and preserving food and making alcohol drinks. ስለዚህ ምግብ ተጠብቆ እንዲቆይ እንደገና የተለያዩ የአልኮል መጠጦችንም ለመስራት ያገለግለናል። ስለዚህ to preserve food and to make alcohol drinks ባዮቴክኖሎጂ ይጠቅመናል ማለት ነው። Traditional applications of biotechnology involve brewing beer, making wine, making bread, making cheese and yogurt. ስለዚህ በድሮ በባህላዊ ሁኔታ ደግሞ ልክ እንደዚህ እንደሰለጠነው ባይሆንም ባዮቴክኖሎጂ በጣም በከፍተኛ ሁኔታ የድሮ አባትና እናቶቻችን ይጠቀሙ ነበር። እሱም ደግሞ ቢርን ወይም ደግሞ የተለያዩ የአልኮል መጠጦችን ዋይን፣ ዳቦ ለመስራት፣ እንጀራ ለመጋገር፣ አይብ፣ እርጎ ለመስራት እነዚህን ለመስራት በከፍተኛ ሁኔታ ባዮቴክኖሎጂን ይጠቀሙ ነበር። Modern applications of biotechnology includes using genetic engineering to change crop and animal, producing new medicine and helping to provide new energy source. እዚህ አሁን ላይ ደግሞ በዘመናዊ የሆነ ባዮቴክኖሎጂ አማካኝነት ጄኔቲክ ኢንጂነሪንግ በመጠቀም የተለያዩ የእንስሳትና የሰብሎችን ወደ አዲስ የመድኃኒት ማምረቻነት የኢነርጂ ኃይል የማግኛ ምንጭነት አድርገው እየተጠቀሙ ይገኛሉ። It has enormous significance in helping people to improve and control their life. ስለዚህ ለሰዎችን በጣም ትልቅ ጥቅም አስገኝቷል ማለት ነው። ባዮቴክኖሎጂ is based on microbiology. ባዮቴክኖሎጂን የምንጠቀመው በብዛት ዋናው ቤዝ ያደረገው ማይክሮባዮሎጂ ነው። as we said microbiology ስለ ማይክሮኦርጋኒዝም የሚያጠና ነው ብለናል። ስለዚህ ባዮቴክኖሎጂ ደግሞ የሚጠቀመው ማይክሮባዮሎጂ ያሉትን መዛን ማይክሮኦርጋኒዝሞችን ነው ተጠቅሞ የሚሰራው። as you know microbiology is the study of microorganisms ልክ እንዳለው ማይክሮባዮሎጂ የሚያጠኑት ለማይክሮኦርጋኒዝምስ ናቸው ማለት ነው። There are a teeny living organisms including bacteria, virus, fungus or fungi and protozoa. እነዚህ ደግሞ ዩኒሴሉላር ኦርጋኒዝምስ ናቸው ማለት ነው። ስለዚህ በአጠቃላይ ባዮቴክኖሎጂ ማይክሮ ኦርጋኒዝሞችን በመጠቀም እነ ባክቴሪያም፣ ፈንገስ፣ ቫይረስ፣ ዩኒሴሉላር ኦርጋኒዝም በመጠቀም ትልልቅ ፕሮዳክሽን የሚሰራ ቴክኖሎጂ ነው ማለት ነው። which are usually too small to be seen with our naked eyes. ስለዚህ ቅድም እንዳልነው ማይክሮ ኦርጋኒዝምስ የምንላቸው በአይናችን ልናያቸው የምንችላቸው አይደለም። we can see with our naked eye ማለት በአይኔ በብረቱ እንደምንለው ማየት አንችልም። some microorganisms cause disease. አንዳንድ ማይክሮኦርጋኒዝምስ እንደምናውቀው በሽታ ያመጣሉ። the others enormously useful to people. ሌሎቹ ደግሞ እንዲሁ ትልቅ ይሆናል ለሰዎች አስተዋጽኦ ይሰጣሉ። ለምሳሌ they play a vital role in decaying recycling nutrients in the environment. fungus, virus
ባክቴሪያ መሬት ላይ ወይም አፈር ላይ የተለያዩ ንጥረ ነገሮችን ሪሳይክል እንድናደርግ ድጋሚ ለመጠቀም ለማበስበስ በጣም ከፍተኛ የሆነ ጥቅም አላቸው። ዲኬይዝ ጀስት ማበስበስ ማለት ነው። with arrival of a new technology such as a genetic engineering, microorganisms are becoming more useful all the time. ስለዚህ አሁን በአዲሱ የዘመናዊ ቴክኖሎጂ መምጣት ምክንያት ጄኔቲክ ኢንጂነሪንግን በመጠቀም ማይክሮኦርጋኒዝሞች በጣም በከፍተኛ ሁኔታ በዛሬው ሰዓት እየተጠቀምንበት እንገኛለን ማለት ነው። Not all types of microorganisms are used in biotechnology. ግን እዚህ ጋር በጣም you have to make sure ማረጋገጥ ያለብን ሁሉም በአይን የማይታዩ ደቃቅ የምንላቸው ህዋሳት ለባዮቴክኖሎጂ ይጠቅማሉ ማለት አይደለም። Not all types ነው የሚለው ምክንያቱም ለባዮቴክኖሎጂ ይጠቅማሉ ማለት አይደለም። The main groups are bacteria, fungi, and also viruses are being used more and more for genetic engineering. ስለዚህ ሁሉም ባይሆንም ግሩፖች አሉ የፈንገስ የባክቴሪያ እና የቫይረስ ግሩፖች ለጄኔቲክ ኢንጂነሪንግ በከፍተኛ ሁኔታ እየተጠቀምንባቸው እንገኛለን። Just to remind you, bacteria are single celled organisms. ስለዚህ እዚህ ጋር ደግሞ በጣም በዋናነት እንድናስታውሰው የተፈለገው ባክቴሪያ ሲንግል ሴልድ ኦርጋኒዝም ነው። ነጠላ የሆነ ህዋስ ነው ያለው። they are much smaller than plants and animal cell. ከእጽዋትና ከእንስሳት ሴሎች ወይም ህዋሳት በጣም ያንሳሉ። they can reproduce very quickly. በጣም በፍጥነት ነው የሚራቡት። ነገር ግን ቫይረስ they are even smaller than a bacteria. እዚህ ጋር ባክቴሪያዎች they are smaller than ግን plant and animal ነው። ቫይረስ ግን it's much smaller than bacteria. ከባክቴሪያም በጣም ያንሳል። They do not carry out any of the normal function of living things. ስለዚህ ልክ እንደ ማንኛውም ህይወት ያላቸው እንትኖች ፋንክሽን አያደርጉም። mold and yeasts are both fungi. mold እና yeast ሸጋታና yeast ምንለው ወይም ደግሞ ማባኪያ ምንለው አይደል እነሱ የፈንጊ ዘር ናቸው። living organisms ናቸው. which obtain their food from other dead or living organisms. ምግባቸውን የሚያገኙት ከሞተ ወይም ደግሞ ህይወት ካለው ነገር ማግኘት ይችላሉ። yeasts are single celled organisms. ቅድም እንዳለ ልክ እንደ ባክቴሪያ እንደ ቫይረስ they are very single celled ናቸው በነጠላ ህዋስ ናቸው. while molds are made up of a teeny or a thin thread like structure called hyphae. ስለዚህ ሞልድ ወይም ሻጋታ የምንለው ደግሞ የተሰራው ቀጭን ከሆነ ገመድ ከሚመስል ሃይፌ ከምንለው ስትራክቸር የተሰራ ነው ማለት ነው። ሰው ሁለት ነገሮች ምናልባት በቀጣይነት ስናወራ እንመለከታለን። አናኤሮቢካል ኤሮቢካል ያልን ስለምንቀጥል ዲፋይን ለማድረግ ነው። አናኤሮቢካሊ ማለት ኦክሲጅን የሌለበት ዊዛውት ኦክሲጅን ማለት ነው። fermentation means anaerobic respiration in yeast that produce ethanol. fermentation ማለት ሲብላላ የሆነ ነገር ሲብላላ ነው። ስለዚህ ያ ደግሞ ኦክሲጅንን ሳይጠቀም አተነፋፈስ ስርዓት ኦክሲጅን የሌለበት አተነፋፈስ ስርዓት ይስት ይጠቀምና ኢታኖልን የሚያመርትበት ሁኔታ ነው። ይሄ ሞር ስለ ይስት ስናወራ ነው ስለ እርሾ ማለት ነው። እዚህ ስዕሉ ጋር እንደምንመለከተው ሁለት አይነት ነገሮችን አስቀምጠናል። አንደኛው የባክቴሪያ ነው፣ ሁለተኛው ቫይረስ ነው። ባክቴሪያ እና ቫይረስ በጣም ብዙ ልዩነት አላቸው። የባክቴሪያ ሴል ወላለው የሚንቀሳቀስበት ፍላጀለም አለው። ይሄ ሞስት ኮመን አይደለም፣ ሁሌም ይኖረዋል ማለት አይደለም። ከዛ ውጪ ግን ሴል ሜምብሬን ሁለቱም ደግሞ ጄኔቲክ ማቴሪያል አላቸው። ሁሌም ባይሆን ደግሞ ካፕሱል ይኖራቸዋል ማለት ነው። ቫይረስ ግን ሜን ፖይንት ጄኔቲክ ማቴሪያል አለውና ከዛ ውጪ ፕሮቲን ኮት ብቻ ነው ያለው። ይሄ ነው የሁለቱ እንትናቸው ስትራክቸራቸው። Developing new applications of biotechnology is one of the fastest growing industry around the world and is beginning to grow in Ethiopia too. ስለዚህ በዓለማችን ባዮቴክኖሎጂ በፍጥነት በሰፊ ሁኔታ የተንቀሳቀሰና እየጨመረ ያለ ሁኔታ ቢሆንም በኢትዮጵያ ውስጥም እንደ አዲስ እየጨመረና እያደገ ያለ ቴክኖሎጂ ነው። It's easy to think that biotechnology is very new, but much of it has been
in use for thousands of years. ባዮቴክኖሎጂ like አሁን ላይ ለኛ አዲስ ይመስላል ግን ከብዙ ሺህ ዓመታቶች በፊት በጣም በሰፊው ሁኔታ ስንጠቀምባቸው ነበር። People have used microorganisms to make food, drinks almost as far back our records ago. በጣም ብዙ ዘመናት በፊት ስንጠቀም ነበር። For example, bacteria are used in manufacturing of ergo ወይም yogurt in አይብ cheese. ስለዚህ ባክቴሪያ የምንመገበው ምግብ በበዓል ጊዜ የሚቀርብልን በጣም የምንወደው ክትፎ ጋር አብሮ የሚቀርብልን አይብ እርጎ እነዚህ ነገሮች ሁሉ የባዮቴክኖሎጂ ውጤቶች ናቸው። በባክቴሪያ አማካኝነት የሚሰሩ ማለት ናቸው። ይስት የምንለው ደግሞ በእርሱ አማካኝነት ደግሞ ትራዲሽናል ኢትዮጵያን ምግቦችን ይሰራል። ለምሳሌ እንጀራ በየቀኑ የምንበላው እንጀራ ከይስት የሚገኝ ነው። እንደገና አልኮሊክ ልክ እንደ ጠጅና ጠላ ሁልጊዜም በበዓልም በተለያዩ ጊዜ የምንጠጣቸው እነዚህ የባዮቴክኖሎጂ ውጤቶች ናቸው ማለት ነው። እሺ ስለዚህ አሁን የምንመለከተው ትራዲሽናል ቴክኖሎጂ ዩዚንግ ይስት። ስለዚህ ይስትን በመጠቀም እርሾን በመጠቀም ምን አይነት ቴክኖሎጂዎች ይሰራሉ? ይስት እንደምንመለከተው ይሄ ነው። በማይክሮኦርጋኒዝም እና በማይክሮስኮፕ ሲታይ ይሄንን ይመስላል። በጣም ትንሽዬ የሆነች ይስት 1 ግራም ብትወስዱ እስከ 25 ቢሊየን ሴል ይኖረዋል ማለት ነው። በጣም ትልቅ ናቸው ማለት ብዙ ነው በ1 ግራም ውስጥ የሚገኘው። One of the most useful microorganism is yeast. በጣም በቃ በነገራችን ላይ ለምግብ ስንበላ ለተለያዩ ነገሮች ይስትን በጣም እንጠቀማለንና እርሾ በጣም አስፈላጊ ነገር ነው። ፈንገስ ነው ግን ጠቃሚ ፈንገስ ነው። The yeasts are single celled organism. ይስት የምንለው ቅድም እንደተነጋገርነው ልክ እንደ ባክቴሪያ single celled organism ነው። This each cells have a nucleus. እንዳንረሳ ይስት ምን አለው ማለት ነው። ይስት like 2-3 ነገሮችን I think ኒውክለስ አለው። እንደገና ሳይቶፕላዝም አለው። እንደገና ሜምብሬን surrounded by cell wall ሴል ወላችን ደግሞ በሜምብሬን የተሸፈነ ነገር አለ። 3 ነገሮች ኒውክለስ፣ ሳይቶፕላዝም እና ሴል ወሉ ደግሞ በሜምብሬን ተሸፍኗል ማለት ነው። The main way in which yeast reproduce is by asexual budding. Asexual budding ማለት for example እዚህ ጋር አንድ ይስት ቢኖር ከዛ ይሄ ይስት ለሁለት ተከፍሎ እንደገና ሌላ ደግሞ በእንደዚህ አይነት ሁኔታ እየተከፈለ ይሄዳል ማለት ነው። እና በጣም ፈጣን ናቸው። ስፕሊት እያደረጉ ስለሆነ የሚሄዱት to form new yeast cell. Just 1 gram yeast contain 25 billion cells. ስለዚህ 1 ግራም ውስጥ ወደ 25 ቢሊየን ሴል እናገኛለን። When yeasts have plenty of oxygen, አንድ ይስት ወይም እርሾ በጣም ብዙ የሆነ ኦክሲጅን በሚኖረው ሰዓት they respire aerobically. ኦክሲጅን በሚኖርበት ጊዜ እንዴት ነው የሚተነፍሱት አለን? ኤሮቢካሊ ነው። ስለዚህ ኤሮቢክ ማለት breathing with oxygen ነው ማለት ነው። ስለዚህ plenty of oxygen በሚኖርበት ጊዜ they breaking down sugar to produce energy for cell and producing water and carbon dioxide as a waste product. ስለዚህ ኦክሲጅን በጣም ብዙ ኦክሲጅን በሚኖርበት ጊዜ በኤሮቢካሊ ሪስፓየር ያደርጉና ይተነፍሱና ያላቸውን ስኳር ወደ ኢነርጂነት ይቀይሩታል። ከዛ እንደ ዌስት ፕሮዳክት እንደ ቆሻሻነት እንደ ጽዳጅ ደግሞ ውሃንና ካርቦን ዳይኦክሳይድን ያስወግዳሉ ማለት ነው። But yeasts are useful because they can also respire anaerobically. በሚያስደንቅ ሁኔታ ግን እንዲሁም በኦክሲጅን መተንፈስ ቢችሉም ያለ ኦክሲጅን ደግሞ መተንፈስ ይችላሉ። ስለዚህ አናኤሮቢካሊም ይተነፍሳሉ። When yeast cells break down sugar in absence of oxygen, they produce ethanol. በጣም ሰርክል ማድረግባቸው ጋር ፎከስ እንድታደርጉ ነው። አናኤሮቢካሊ ብሪዝ በሚያደርጉበት ወይም ሪስፓየር በሚያደርጉበት ጊዜ ያለውን ስኳር ወደ ምን ይቀይሩታል? ወደ ኤታኖል ነው የሚቀይሩት። ስለዚህ ያ ኤታኖል ነው ደግሞ እዚህ ጋር ያው ኬሚስትሪ ፓርት ላይ እናየዋለን። ኤታኖል ኦል ነው። ስለዚህ አልኮል አለው ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ አልኮልን ያመርታሉ ማለት ነው እና ካርቦን ዳይኦክሳይድ ጭምር። ስለዚህ 2 ነገር አይተናል። ኦክሲጅን በሚኖርበት ጊዜ ስኳሩን ወደ ኢነርጂ ቀይሩና ካርቦን ዳይኦክሳይድ እና ዋተር ሲያስወግዱ አናኤሮቢካሊ ወይም ደግሞ
ኦክሲጅን በማይኖርበት ጊዜ ስኳሩን ብሬክ ዳውን አድርገው ምንድነው ፕሮዲዩስ የሚያደርጉት አልኮል ወይም ደግሞ ኢታኖል እና ካርቦን ዳይኦክሳይድ ያመርታሉ። ሜክ ሹር ይሄ እንደገባችሁ ማረጋገጥ ፈልጋለሁ። ኦኬ ሶ aerobic respiration provide more energy than anaerobic respiration. Aerobic produce በጣም ብዙ ኤነርጂ ሊያመጣ ይችላል ከአናኤሮቢክ ሪስፓይሬሽን allowing yeast cells to grow and reproduce በጣም ብዙ እንዲያድግና ሪፕሮዲስ እንዲያደርግ ሊጠቅመው ይችላል። ኤሮቢክ ሪስፓይሬሽን ከአናኤሮቢክ ሪስፓይሬሽን more energy ያመጣል ማለት ነው። However, once they exist in large number, yeast cells can survive for long time in lower oxygen condition and will break down all available sugar to produce ethanol. The anaerobic respiration of yeast is sometimes referred fermentation. ቅድም እንደተነጋገር ነው ኤሮቢክ ከአናኤሮቢክ ኢነርጂ በጣም በሰፊ ሁኔታ ኤሮቢክ ሪስፓይሬሽን ፕሮዲዩስ ያደርጋል አንድ ነገር ግን እነዚህ የስት ወይም ደግሞ እርሾዎች በሚያስደንቅ ሁኔታ ኦክሲጅን በሌለበት ኢንቫይሮንመንት ለረጅም ሰዓት መኖር ይችላሉ። በዛን ጊዜ ያለውን ስኳር ብሬክ ዳውን በማድረግ መስራት ይችላሉ አለ ኢታኖል ይሰራሉ። ሶ ይሄ አናኤሮቢክ ሪስፓይሬሽን ኦፍ ይስት ምን ተብሎ እንጠራዋለን ማለት ነው? ፈርመንቴሽን ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። ክሊር እንደሚሆን እርግጠኛ ነኝ። We have used yeast for making bread and alcoholic drinks almost as far back as human record ago. ስለዚህ ዳቦ እና እንዲሁም አልኮል ድሪንኮችን ከረዥም ዓመታት በፊት ሲሰራ ነበር። We know yeast was used to make bread in Egypt like 4000 BC ከ4000 ዓመት ዓለም በፊት በጣም ብዙ ጊዜ በፊት በግብጽ ዳቦ ይሰራ ነበረ። በኢራን ደግሞ ከ5000 እስከ 5000 ባለው ጊዜ ውስጥ ወይን ይሰራ ነበረ። ኢትዮጵያ ውስጥ ደግሞ በይስት አማካኝነት እርሾን ተጠቅመን እንጀራ ዳቦ እንሰራ ነበር። እነዚህ የድሮ ጊዜ ናቸው። ሶ እንጀራ እርሾ ያስፈልጋል። እንጀራ needs yeast. When you make እንጀራ grind your ጤፍ or barley and then add water. ስለዚህ ጤፍህን ወይም ደግሞ ማሽላውን ወይም ብቻ የሚሰራበት ጤፉ ሞስትሊ እኛ እንጀራ የምንጠቀመው በጤፍ ነው። ሌሎች አንዳንዶቹ ከተለያየ ነገር ይሰሩታል። ስለዚህ እነሱን አስፈጭና ውሃ እናደርግበታለን። mix it well and leave the dough at room temperature for about 2 days. ስለዚህ ውሃ ጨምረን ሚክስ አድርገን መካከለኛ በሆነ ሙቀት ትተነው ለሁለት ቀን እንቆያለን። Natural yeast start to grow and respire the dough. ስለዚህ በተፈጥሮ ያለው እርሾ ይሄንን ሊጥ ምን ይለዋል ማለት ነው? በሊጥ ውስጥ ማደግ ይጀምራል። ስለዚህ መተንፈስ ይጀምራል ነው ግን ያቦካዋል ምንለኛ። At first the yeast respires aerobically. ማወቅ ያለብን እንጀራ በሚሰራበት ጊዜ ዳቦን በሉት ሌላም ሲሰራ መጀመሪያ ይስቱ ሪስፓየር የሚያደርገው በምንድነው ማለት ነው? ኤሮቢካሊ ነው ስታርት የሚያደርገው። Also this may change to anaerobic respiration. መጀመሪያ ኤሮቢካሊ ኤነርጂ ፕሮዲዩስ ያደርጋል። ከዛ ወደ ምን ይቀየራል? ወደ anaerobic respiration ይሄዳል። The yeast produce carbon dioxide, making the mix rise a little and give it a tangy flavor. ከዛ በኋላ ካርቦን ዳይኦክሳይድንም ይፈጥራል። የሚገርም ጥፍጥና ያለውን ፍሌቨር ቴስት ጣዕም ያመጣል ማለት ነው። When you cook the mixture, the bubble of gas expand in the high temperature, giving injera its typical texture, which is so good for soaking up a food. So the yeasts are killed during the cooking process. በጣም እዚህ ጋር ገርሞኛል። ላይክ ምግብ እንጀራውን ስንቀባ ወይም ስናዞረው ላይክ ሲበስል ኤነርጂ ስላለው የጋዝ በብሎቹ ምን ያደርጋሉ? ካርቦን ዳይኦክሳይዱ ማለት ነው። ጋዝ በብል ይሄዳል። ስለዚህ ምን ይሆናል? እንጀራው አይን አለው እንላለን። ያ በብሉ ስለሚወጣ ነው። አንድ ሌላ ደግሞ እንዴ እኛ የምንበላው እርሾ ውስጥ ያለውን ፈንገስ ነው እንዳንል ደግሞ እንጀራው ቤክ ሲደረግ እሳቱ ስለሚያቃጥለው በፕሮሰሱ በኩኪንግ ፕሮሰስ በማብሰል ሂደት ውስጥ ይስቱ ምን ይላል ማለት ነው? ይሞታል። ስለዚህ እዚህ ጋር ምን ይላል? the yeasts are killed during the cooking process ማለት ኦኬ። እሺ ቀጣይ ደግሞ አልኮል እዚህ ጋር ጠጅ ጠላ ምንላቸው ነገሮች ናቸው ማለት ነው። So making alcoholic drinks.
making alcoholic drinks. When fruits fall to the ground and begin to decay, while yeasts on their skin break down the fruit sugar to form ethanol and carbon dioxide. እንግዲህ በጣም በሚገርም ሁኔታ የምናውቃቸው ፍሬዎች ከዛፍ ላይ ይወድቁና መሬት ላይ በሰብሳሉ። የዱር እርሾች ደግሞ እዛ ላይ ያሉትን የበሰበሱትን ዲኬይ እንዲያደርግ እንዲበሰብሱና ኢታኖል እንዲፈጠር ያደርጋሉ ማለት ነው። ከዛ ካርቦን ዳይኦክሳይድም አብረው ይፈጠራሉ። This fermented fruit can cause animals to become drunk when they eat them. ስለዚህ በዛን በዱር ያሉ እንስሳቶች ደግሞ ያንን ምግብ የበሰበሱን በሚመገቡበት ጊዜ ምን እንዲሆኑ ያደርጋቸዋል? ድራንክ እንዲሰክሩ ያደርጋቸዋል። And this is probably how our ancestors discover alcohol. ስለዚህ በዚህ አማካኝነት ነው እንግዲህ የቀድሞ አባት እናቶቻችን አልኮልን ዲስከቨር ያደረጉት ያገኙት። We now use this same reaction in control but to make drinks such as beer, ጠጅ and wine. ስለዚህ ቢር ጠጅና ዋይን እንዲሰራ የሆነበት ምክንያት ነው። In both cases the yeast has to be supplied with carbohydrates to act as an energy source for respiration. ምንም ቢሆን ግን እዚህ ጋር ይስቱ ወይም ደግሞ እርሾ የሚጠቀመው ልክ እንደ ኤነርጂ ሶርሱ ካርቦሃይድሬቱን ነው። ካርቦሃይድሬቱን ኢት ያደርጋል ወይም ይመገባል። በዚያ አማካኝነት የተለያዩ ነገሮችን ያወጣል ልክ እንደነ ኢታኖል ሌላም አልኮል የሆነ ነገር እንዲወጣ ያደርጋል ማለት ነው። ጠጅ is one of the oldest drink known to the human race. በጣም በረጅም ጊዜ የሚታወቅ ነው እንግዲህ ጠጅ የምንለው። It has been known since like 400 BC. When you make ጠጅ you need honey, water and geisho leaf or geisho stick. ስለዚህ ጌሾ ማነው ጠጅ ስንሰራ ምን ያስፈልገናል? ማር፣ ውሃና የጌሾ ቅጠል ወይም የጌሾ እንጨቱ ያስፈልገናል። ጌሾ gives a bitterness to the brew. መራራ እንዲሆን ሊያደርገው ይችላል። and wild yeast found the plant starts fermenting going. ስለዚህ ይሄ ይስት ደግሞ ምን ያደርጋል? fermentation እንዲጀምር ያደርጋል። The yeast use the honey as a source of food. you see ይስቱ ወይም ደግሞ እርሾ እንደሚያደርገው ሃኒው ልክ እንደ ካርቦሃይድሬት ነው ብለናል ቅድም፣ እንደ ምግቡ ይጠቀመዋል። as the yeast colonies grow start to respire anaerobically. ስለዚህ ምግብ ይሄንን እንደ ምግብ ተጠቅሞ ራሱን ግሮ ሲያደርግ ወይም ሲከባቸው anaerobically ነው ሪስፓየር ማድረግ የሚጀምረው። and this produce ethanol ምን ይፈጥራል ማለት ነው? ኢታኖል ከዛ ካርቦን ዳይኦክሳይድ አንድ ላይ። the alcohol content varies ከ6 እስከ 11 ድረስ ሊለያይ ይችላል። ጠጅን ጠላ the most commonly consumed alcoholic drinks ኢትዮጵያ ውስጥ በሰፊው የምንጠቀማቸው አልኮል ድሪንኮች ናቸው ጠጅና ጠላ ማለት ነው። in contrast wine making use natural sugar found in fruits such as grapes. በተቃራኒው ደግሞ ዋይን ስንሰራ ወይን ላይ ተፈጥሯዊ የሆነ ፍሩት ነው የምንጠቀመው ልክ እንደነ ወይን የወይን ፍሬዎችን as the energy source for the yeast እንጠቀማለን። you press the fruit and mix the juice with the yeast and water. ስለዚህ ፍሩቱን ከይስቱና ከውሃ ጋር እንቀላቅለዋለን። then let the yeast respire anaerobically until most the sugar has been used. ስለዚህ ቅድም ባለ በተመሳሳይ ነገር ነው። ይስቱ ግሬፑን ይበላል፣ ከዛ በኋላ ኢታኖል ያመነጫል። The wine remove yeast and put it in bottle. When it remains for some time then mature before it's sold. Most commercial sold wines are from grapes. አንዳንዶቹ ደግሞ ከተለያዩ ቬጅቴብልም ሊሰሩ ይችላሉ፣ ግን ብዙ ጊዜ ከወይን ፍሬ ነው የምንጠቀመው። The yeast doesn't care where the sugar comes from. vegetable ይሁን grapes ይሁን ይስቱ ያገኘው ብቻ ካርቦሃይድሬት ይሁንለት በአኔሮቢካሊ ፈርመንት ያደርግና ኢታኖል ወይም አልኮል ይሰጠናል። Interestingly, alcohol in large amount is poisonous to yeast as well as to people. በሚያስደንቅ ሁኔታ ይሄ አልኮል ውስጡ ላይ ያለው አልኮል ለይስቱ ራሱ በጣም በኃይለኛ ሁኔታ ከተመረተ ለራሱ ለፈንገሱ ለእርሾው ገዳይ ነው፣ እንዲሁም ደግሞ ለሰዎችም ገዳይ ነው። This is why the alcohol content of wine is rarely more than 40. ስለዚህ ከ14 በላይ ማለት rarely more than 40 ከዛ በላይ እንትን አይልም።
once it gets much higher በጣም የጨመረ በሄደ ቁጥር it kills all the yeast and stop fermentation ስለዚህ ከዚህ በላይ የጨመረ ሲሄድ ራሱ ይስቱን እርሾውንና እርሾውን ይገለውና ፈርመንቴሽኑን ምን ይላል ያቆማሉ ሰው ሁለት አይነት ነገር እዚህ ጋር እንመለከታለን ቅድም ይስት የሚሰራው ሁለት አይነት ነው አንድም ኤሮቢካሊ አኔሮቢካሊ ይሆናል ኤሮቢካሊ ሪስፓየር የሚያደርገው ብሬድ ሜክስ ያደርግ ነው but አልኮል ላይ ሲሰራ ግን ምንድነው የሚጠቀመው ኤሮቢካሊ ቅድም አይታችሁ ከሆነ እንጀራና ዳቦ ሲሰራ መጀመሪያ ኤሮቢካሊ ተነፍስና ወደ አኔሮቢክ ነው የሚቀየረው በአሁኑ ግን የተለያዩ መጠጥ ጠላ ዋይን ሲሰራ ግን it starts from anaerobic ስለዚህ እዚህ ጋር ሜክ ሹር አድርጉ ይስት ሁለት ነው የሚሰራው ብሬድ ላይ ሲሰራ ኤሮቢካሊ ሪስፓየር ያደርጋል ነገር ግን አልኮል ድሪንክ ላይ ሲሰራ ግን ሪስፓየር የሚያደርገው አናኤሮቢካሊ ነው thank you okay so food production using bacteria አሁን ደግሞ ባክቴሪያን ተጠቅመን ደግሞ ምግብ እንዴት እንደምንሰራ እንይስኪ እሺ ስለዚህ በጣም ብዙ ሰዎች የተለያዩ ነገሮችን ለምሳሌ የላም ወተቶችን የሽፕ የጎት የካሜል በመጠቀም ወተቶችን ይጠጡ ነበር ሽታ ይኖራቸዋል የሚያስጠላ ማለት ለመቀየር ብዙ አይነት ቼንጂንጎች ያስፈልጋቸው ነበር ሰዎች እርጎም በኢትዮጵያም በሚድል ኢስትም በቻይናም በተለያዩ ቦታዎች ላይ እርጎ ተሰርቶ ነበር እየተሰራም ነበር አሁን ግን እስኪ እንዴት እንደሚሰራ እንየው making yogurt እርጎ እንዴት እንደሚሰራ እስኪ እንመልከት traditional yogurt is fermented whole milk ባህላዊ የሆነው አሰራር ዮገርትን እርጎን ለመስራት ወተቱ ፈርመንት ይሆናል ከዛ ዮገርት ይመረታል ማለት ነው yogurt is formed by the action of bacteria on lactose ስለዚህ አንድ ትምህርት እዚህ ጋር እናያለን እርጎ ውስጥ የሚገኘው ስኳር አለው ያ ስኳር ደግሞ ምን ይባላል መሰላችሁ ሚልክ ሹገር ወይም ደግሞ ላክቶስ ይባላል ስለዚህ ቅድም እንዳልነው ይስቱ ሁለት ነገሮችን ተጠቅሞ ነበር አይደለ አሁን ዋይንን ለመስራት ሲፈልግ የፍሩት ውስጥ ያለውን ሹገር ይጠቀማል ብሬድ ላይ ሲገባ ውስጡ ላይ ያለውን ስኳር ካርቦሃይድሬት ይመገብ ነበር ልክ እንደዛ እዚ ዮገርት ውስጥ ያለው ባክቴሪያ ደግሞ ልክ እንደ ኤነርጂ ሶርስ የሚጠቀመው የላክቶስ ወይ ሚልክ ሹገር ነው ማለት ነው To make yogurt, you add a startup culture of the right kind of bacteria to warm milk. ስለዚህ ባክቴሪያው እንዲሰራ ወተቱን ምን እናደርጋለን ማለት ነው ሞቅ እናደርጋለን Often this starter culture is just a small amount of yogurt you have already made ስለዚህ ልክ ይሄንን ዮገርቱ እንዲጀምር ሚልኩን ምን እናደርጋለን ዋርም እናደርጋለን እናሞቀዋለን The mixture needs to be warm so the bacteria begin to grow ስለዚህ ሚክስቸሩን ወይም ድብልቁን ምን እናደርጋለን እናሞቀዋለን ባክቴሪያው ያድጋል reproduce and ferment ይራባል ከዛ ደግሞ ምን ያደርጋል ferment ይብላላል As the bacteria break down the lactose in the milk they produce a lactic acid you see አሁን ባክቴሪያው breaking down ላክቶስን break down በሚያደርግበት ጊዜ ምን ይፈጥራል lactic acid የሚባል ነገር ይፈጥራል which gives yogurt a sharp pungent taste በጣም ጠንካራና ልዩ ጣዕም እንዲኖረው የሚያስችል ቴስት ይሰጣል This is known as lactic fermentation ስለዚህ lactic fermentation ምንድነው ብለናል the breaking down of a lactose in the milk by the help of a bacteria that produce lactic acid this process is a lactic fermentation እዚህችን እንዳትረሱ lactic fermentation The lactic acid produced by the bacteria causes the milk to clot and solidify into yogurt ስለዚህ lactic acid በባክቴሪያ የተመረተው ይሄ lactic acid ወተቱን እንዲረጋ እና ጠንካራ ሶሊድ ጠጣር እንዲሆንና ዮገርት ወደ ዮገርትነት እንዲቀየር ያደርጋል The action of bacteria also gives the yogurt a smooth
thick texture የባክቴሪያው ኃይል ዮገርቱን ለስላሳና ወፈር ያለ ቴክስቸር እንዲኖር ያደርጋል። Once the yogurt forming bacteria have worked on the milk, they also have proven the growth of other bacteria that normally stain the milk bad. ስለዚህ አንዴ ይሄ ፕሮሰስ ሲጀምር ባክቴሪያ በራሱ ሌላ ባክቴሪያ ወተቱን ወይም ደግሞ እርጎን እንዲጎዳ የሚያደርጉ እንትኖችን እንዳያድጉ ፕሪቨንት ያደርጋል። Yogurt, it is kept cool, will last almost 3 weeks before it goes bad. ስለዚህ ቀዝቅዞ ከተቀመጠ እስከ 3 ሳምንት ድረስ መቀመጥ ይችላል። Ordinary milk lasts only few days. አንዳንድ ወተቶች እስከ ጥቂት ቀናት ብቻ ነው የሚቆዩት። Then only if they keep real cold, እሱም ቀዝቀዝ ብሎ ከተቀመጡ ነው። Once have made you basic yogurt, you can mix in flavoring, spicing fruits. ከተለያዩ አንዴ ከሰራነው በኋላ ዮገርቱን የተለያዩ ፍሌቨሮችን መጨመር እንችላለን። In Ethiopia, we often make yogurt in gourds or hollowed out wood vessels that have had stick burned in them. This stick have obtained from different plants such as the olive tree and so on, as well as giving the yogurt pleasant flavor. This disinfects the vessel so the only good bacteria grows in the milk. ኢትዮጵያ ውስጥ በዚህ መልኩ ነው የሚሰራው። እሺ አይብ እንዴት ነው የሚሰራው? Cheese making. Like yogurt making, cheese making depend on reactions of bacteria with milk, changing the texture and tastes and also preserve the milk. ልክ እንደ እርጎ እንደሰራነው ሁሉ ቺዝም የተለያዩ ሪአክሽኖች የባክቴሪያ ሪአክሽን ያስፈልገዋል። Cheese making is very successful in preserving milk, and some cheese can survive 4 years without decay. ስለዚህ ቺዝ በምንሰራበት ጊዜ ለረጅም ሰዓት እንዲቆይ ኢቨን ለብዙ ጊዜያት እንዲቆይ ይረዳናል። Around 900 different types of cheese are made around the world. 900 የሚሆኑ የተለያዩ አይነት የአይብ አሰራሮች አሉ። በእርግጥ ግን አሰራራቸው በጣም በብዙ አይነት መንገድ ይሰራ እንጂ ፕሮሰስ የሚደረግበት ወይ ግን ተመሳሳይ ነው። So but the basic of production method is the same for all. Just as in yogurt making, you add a starter culture of bacteria to warm the milk. ዮገርቱን ስንሰራ እንደሰራነው በማሞቅ ነው የጀመርነው። The difference is the type of bacteria added. ልዩነታቸው የሚጨመረው ባክቴሪያ ነው ማለት ነው። The bacteria in cheese making also convert lactose to lactic acid. እዚህም ቺዙም ጋር ስንሰራ ባክቴሪያው ላክቶሱን ሚልክ ሹገሩን ወደ ላክቲክ አሲድ ነው የሚቀይረው። ስለዚህ it converts lactose to lactic acid. የባክቴሪያ ቺዙ ላክቶስን ወደ ላክቲክ አሲድ ይቀይራል። but they make much more lactic acid. ቺዝ ግን ምንድነው የሚሆነው? በጣም they create more lactic acid. As a result, the solid part, the curd ወይም ደግሞ የረጋው ፓርት ምን ይሆናል ማለት ነው? is more solid than the yogurt. ከዛ ከዮገርት ወይም ከእርጎ ይልቅ ግን የአይቡ ከርድ ወይም ደግሞ የረጋው ፓርት በጣም ምንድነው ማለት ነው? ሶሊድ ነው። Enzymes are also added to the increased separation of milk. ስለዚህ የተለያዩ ኢንዛይሞች ይጨመራሉ ሚልኩን ለመነጣጠል ማለት ነው። This often comes from stomach of calves or young animal. ከሆዳቸው የሚወጣ ነገር ነው። When it can completely curdle, you need separate the curds from the liquid whey. known as አጓት በኢትዮጵያኛ አጓት ብለን የምንጠራው ነው። አጓቱን እንለየዋለን ማለት ነው። So then you can use the curds from cheese making the ways of using another dish. ስለዚህ አጓቱን በሌላ ቦታ እናስቀምጥና ሌላኛውን ደግሞ እንነጥለዋለን የረጋውን። The curds can be used fresh and can be seasoned or flavored. ፍሬሽ ናቸው። ፍሌቨርድ ማድረግ የተለያዩ ጣዕም መጨመር እንችላለን። this is the base of አይብ። ይሄ ነው እንግዲህ አይብ የምንሰራው። Alternatively, you can cut and mix the curds with salt along with other bacteria or even mold before you press them and leave them to dry out. ከፈለግን ሻጋታ ወይም ደግሞ ባክቴሪያ ጨምረን ጨውም ጨምረን ሌላም ነገር ማድረግ እንችላለን። The bacteria in a mold add
at this stage to process very important በጣም ነው የሚያስፈልገው ሞልድና ባክቴሪያውን መጨመር they affect the development of final flavor texture of cheese as it ripens process that may take months or years depending on the type of cheese being made ስለዚህ የተለያዩ መንገዶች እንዳሉ የተናገረ ነው this is how majorly cheese are made በዩናይትድ ኪንግደም እና በዩኤስ የሚሰራው በእንደዚህ መልኩ ነው in Ethiopia traditionally made by first making yogurt from fresh milk እንለየዋለን ዮገርቱን ከዛ butter by continuously agitate እናደርገዋለን ነቀንቀዋለን then finally boil እናደርገውና ከዛ ትንሽ አቀዝቅዘን ነው ቺዙ ይመጣል ቦይል አድርገን ነው የቀረው ፓርት አይብ ይሆንልናል ማለት ነው እዚህ ጋር ለምሳሌ አንድ ሴል ግራም ይስት ስንት ይዛል ወደ 25 ቢሊዮን ነው አይደል ብለን የነበረው ማለት እንደዚህ እየተረዳችሁ ስትሄዱ ይከብዳል ቢያላስቡም which two of the following are waste products of anaerobic respiration in yeast sugar carbon dioxide water ethanol የትኛው ነው እሱ ማወቅ አለብን most of the time ኤሮቢክ ሲሆን ምንድነው ብለናል ዋተር እና ካርቦን ዳይኦክሳይድ ነው ብለናል anaerobic ሲሆን ደግሞ ኢታኖል ነው ያለን ነበር so the application of ባዮቴክኖሎጂ ላይ በጣም ብዙ ነገሮችን ነው የምንመለከተው ጄኔቲክ ኢንጂነሪንግ በስፋት እንመለከታለን ጄኔቲክ ኢንጂነሪንግ involve changing the genetic material of organism የአንድን ኦርጋኒዝም ጂን መቀየር ነው genetic materials carrying instruction for a new organism genetic material የምንላቸው ደግሞ ዘረመላችን ትዕዛዞችን ኢንስትራክሽኖችን ነው የሚይዙት found in the nucleus every cell ዋና በቃ የሴላችን ዋና ብሬን የምንለው ኒውክለስ ነው ኒውክለስ ውስጥ ጂን አለ ያ ጂን ደግሞ ውስጡ ላይ ኢንስትራክሽን አለው እንዲደረግ የተለያየ ነገር አለ ለምሳሌ የፀጉር ከለራችን የጥፍራችን መልካችን ቀለም የተለያዩ ኢንስትራክሽኖችን የያዘ ኢንፎርሜሽን የያዘ ነው so እነዚህን ሴል ጂኖች ነው አውጥተን ሌላ ቦታ ላይ በመተካት ሌላ አዲስ ነገር መፍጠር የምንችለው You can take a small piece of information, a gene, from one organism and transfer into a genetic material of a completely different organism. ለምሳሌ ከባክቴሪያ አውጥተን ከሰው ላይ አውጥተን የሆነ ጂን ባክቴሪያ ላይ አድርገን አራብተን የምንፈልገውን ስናገኝ ወደ ሰዎች መልሰን ለመድኃኒትነት ለተለያየ ነገር ልንጠቀም እንችላለን. So for example, a gene from one of your human cell can be cut out ከአንድ ሰው ይወጣና and transferred to cell of bacterium ቅድም እንዳልኳችሁ your genes carry out making human proteins ስለዚህ ይሄ ጂን ደግሞ የሁማን ፕሮቲኖችን እንዲሰራ ያደርግና even though it's now in a bacterium even ያስገባነው ባክቴሪያ ውስጥ ነው ማለት ነው there is a limit to types of protein that bacteria can capable of making ሁለት ነገሮች አሉ protein መስራት የሚችለው ባክቴሪያው scientists have found that genes from one organism can be transferred to cells of another type of animal or plant at any earlier stage of development ገና ለጋ ታዳጊ ሆኖ ያደጉ ያለ ከአንዱ ጂን ሌላ ቦታ ላይ አድርገን አብሮ እንዲያድግ ማድረግ እንችላለን እስኪ እዚህ ጋር ያለውን ፒክቸር እንመልከት እዚህ ጋር የምንመለከተው የሂውመን ሴል ኢንሱሊን ጂን ዲኤንኤ ነው ይሄኛው ፓርት እዚህኛው ጋር የምንመለከተው ደግሞ የባክቴሪያል ሪንግልድ ፕላሲድ የምንለው ፓርት ነው ስለዚህ ምን አደረጉ ማለት ነው እነዚህ የጂን ኤክስፐርቶች ይሄንን እዚህ ውስጥ ያለውን የሂውማን ሴል የኢንሱሊን ጂን ቆረጡና ከታውት አድርገው ዲኤንኤ ነው በኤንዛይም አማካኝነት ማንጋ ጨመሩት ማለት ነው የባክቴሪያው ውስጥ ማለት ነው ስለዚህ ኢንሱሊን ጂን ነው ኢንሰርትድ በባክቴሪያ ፕላዝሚድ ውስጥ ተደረገ so this plasmid with insulin gene in tick up by bacteria ስለዚህ ይሄ መልቲፕላይ ማድረግ ጀመረ መባዛት ጀመረ ስለዚህ በመጨረሻ ምን ተፈጠረ ማለት ነው the insulin gene switched on and the insulin is harvested ስለዚህ ኢንሱሊንን ሰበሰቡ ማለት ነው ስለዚህ በዚህ አማካኝነት ነው ባይዘው የዲያቤቲክ የስኳር በሽተኛ የሆኑ ሰዎች ከሰዎች ኢንሱሊን ይወሰድና ባክቴሪያ ላይ ተደርጎ አራብተው ነው መጨረሻ ያንን ለሰዎች በመርፌ አማካኝነት የሚሰጧቸው ማለት ነው Okay, the technology. A lot of new biotechnology relies on growing large number of microorganisms on an industrial scale in large vessels known as fermenters.
ስለዚህ በጣም ትልልቅ የባዮቴክኖሎጂ ቦታዎች ማይክሮ ኦርጋኒዝሞችን በሰፊና በትልልቅ ስኬል ማሳደግ ይፈልጋሉ። እሱም ደግሞ ፈርመንተርስ እንላቸዋለን። If load of microorganisms are growing together, they can easily use up all oxygen available and even poison each other with waste product. Industrial fermenters usually have a range of features to overcome the problem that stop a culture growing satisfactorily. They react change, keeping conditions stable as possible. This in turn means can be maximizing yield. Industrial fermenter users. ስለዚህ ይሄ እንደዚህ አይነት ትልልቅ ፈርመንተሮችን በመስራት ዌስቴጅን በመቀነስ ይልዳችንን መጨመር በጣም ትልልቅ ስራዎችን እንዲሰራ ማድረግ ነው። ይሄ ስቲረር አለው፣ ማማሲያ፣ ውሃ ቀዝቃዛ እንዲወጣ ማድረግ ያለው፣ ዋርም ዋተር አለው፣ ሞተር አለው፣ ኦክሲጅን እንዲገባ የሚያደርጋለው ብዙ አይነት ነገሮችን ይጠቀማሉ ማለት ነው። አፕሊኬሽንስ ኦፍ ባዮሎጂ ኢን አግሪካልቸር። አግሪካልቸር ላይ ምን አይነት application አለው ይሄ ባዮቴክኖሎጂ? For many years we have used selective breeding to change our livestock crops. የተለያዩ ነገሮችን ሴሌክቲቭ እየሆነ ስንሰራ ነበረ፣ ግን ሊሚቴሽን ይኖረዋል። By using genetic energy, new characters very rapidly introduced ተደርጓል። Engineered genes can be used to improve the growth of rates of plant and animals. They can be used to improve food value crops. ጥሩ የሆነ ምርታማነቱ የጨመረ በሽታና ድርቅ የሚቆጣጠሩ በጣም ብዙ አይነት ነገሮች እንዲሰሩ መሆን ይችላል። 9ኛ ክፍል ስታስታውሱ ከሆነ ገቢሳ እጀታ ሶርጋምን በጄኔቲክ ኢንጂነሪንግ ተጠቅሞ ጥቂት ውሃ እንዲጠቀምና እንዲሁም ደግሞ ድሮት ሬዚስታንስ የሆነ ሶርገም መስራት ችሎ ነበር ጄኔቲክ ኢንጂነሪንግን በመስራት። Glowing genes from jellyfish have even been used to produce crop plants that give out a blue light when they are attacked by insects. So the farmers know they need a spray. ስለዚህ ምንድነው አንዳንድ እንደውም ገበሬዎች ጄኔቲክ ኢንጂነሮችን ተጠቅመው ጄሊፊሽ ማታ ማታ ወይም ውሃ ውስጥ ሲሆን ግሎ የሚያደርግ ጂን አለው በውስጡ። ስለዚህ ይሄን ግሎዊንግ ጂን በመጠቀም የጄሊፊሽ ግሎዊንግ ጂን በመጠቀም ፋርመሮች ኢንሴክቶች የዘሩት አትክልት ወይም ደግሞ ማሽላ ማታ ማታ ሊሆን ይችላል ቀን ቀን ላይ ኢንሴክቱ መጥቶ ወይም ትንኙ መጥቶ ሊበላቸው ሲል ብሉ ላይት ግሎ እንዲያደርጉ ወይም እንዲያደርጉ ያደርጋቸውና ከዛ በኋላም ገበሬዎቹ ያንን በማየት ስፕሬይ እንዲያዘጋጁላቸው እጽዋቶቹ እየተጠቁ እንደሆኑ አይተው ቅድመ ትግበራ እንዲያደርጉ የሚያስችል ትልልቅ ስራዎችን እየተሰራ ነው ማለት ነው። This means the farmers used to use less insecticide። አያችሁ ስለዚህ በጣም ኢንሴክቲሳይዶችን ኬሚካሎችን ኢንሴክቶችን የሚገል ኬሚካል ይቆጠባል፣ ይተዋል፣ ብርም ሴቭ ይደረጋል፣ ኤንቫይሮንመንትን ፕሮቴክት ይደረጋል። Much of researchers into genetic engineered crops and animals have been carried out in countries like UK, በዩናይትድ ኪንግደም በዩኤስኤ እንደዚህ አይነት ነገሮች ይተገበራሉ። However, in Ethiopia, our scientists are increasingly working with this new technology. ኢትዮጵያም ላይ በጣም ብዙ ቴክኖሎጂዎች አሁን እየተጠቀሙ ነው። At Ethiopian Institute of Agricultural Research in Addis Ababa University, scientists are analyzing the genes of many of our most important crop plants including ጤፍ። ስለዚህ ሳይንቲስቶቻችን ደግሞ ኢትዮጵያ ውስጥ አሉ የጤፍን ክሮፕ በመመልከት ብዙ ስራ እየሰሩ ነው። to improve ጤፍ፣ coffee, fruit plants, some forestries and commercial cultivation. However, there are some possible problem with new biotechnology, so we must be careful. ነገር ግን ይሄ ጥሩ ጠቀሜታ እንዳለው ብናይም ግን መጠንቀቅ ያለብን ነገሮች አሉ። Insects may become pesticide resistant if they eat a consistent diet of pesticide forming plants. ስለዚህ አንድ ነገር አለ። እነዚህ እንስሳቶች ወይም ደግሞ ሶስት አጥቂ የምንላቸው ኢንሴክቶች ፔስቲሳይድ ሬዚስታንት የሆነውን ክሮፕ በሚመገቡበት ጊዜ ሰውነታቸው ፔስቲሳይድ ሬዚስት ማድረግ የሚችል ነገር ያመጣሉ። ስለዚህ ኢንሴክቶችን ለማጥፋት ብንሞክርም በፍጹም ማጥፋት አንችልም። Insects may become a pesticide resistant if they eat constant diet of pesticide forming plants. አያችሁ
Genes from genetically modified plants and animals might spread into the wildlife out the countryside, which could make difficulty. ስለዚህ ጂኖች ሞዲፋይድ የሆኑና የፕላንትና የአኒማል ሞዲፋይድ የሆኑ ነገሮችን በሚጠቀሙበት ጊዜ የዋይልድ ላይፍ ኮምፕሊት ኮንትሮል ማድረግ ይከብዳል። genetically modified crops are often not fertile. ሞዲፋይድ የሆኑ በጅናቸውን አውጥተን ሌላ ተክተን ያስገባንባቸው ደግሞ ሌላ ቦታ ላይ ወስደን ብን ፈርታይል አይሆኑም። which means farmers have to buy new seed each year. ያ ማለት ሁሉ ጊዜ በየአመቱ ገበሬዎች እየሄዱ አዲስ ዘር መግዛት አለባቸው። ምክንያቱም ሞዲፋይድ የሆነው ለሚቀጥለው አመት ይጠቅመኛል ብለን መጠቀም ስለማንችል በየአመቱ ገበሬው ከሚያገኘው ምርት ለሚቀጥለው አመት ብሎ አያስቀምጥም። ሂዶ ለሚያስፈልገውን ምርት ደግሞ እንደ አዲስ ዘር ይፈልጋል ማለት ነው። But if these problems can be overcome by technology, offer us the hope of better crop and more food, both for our own people and sale internationally. ለኛም ለሌላም ሰው እንድንጠቅም ይሄ ፕሮብለሞች እነዚህ ያነሳናቸው ፕሮብለሞች ከተስተካከሉ ግን በዓለም አቀፍ ደረጃ ለመሸጥ ምንም ለማድረግ ከፍተኛ ጥቅም ይኖረናል ማለት ነው። ስለዚህ ባዮሎጂ በምግብ አሰራር ላይ ቅድም አይተናል የተለያዩ ነገሮችን እንደሚሰራ። The new biotechnology is often used in food processing. ምግብ ለመስራት ይጠቅመናል። One of the biggest change in the enzyme are producing by genetic engineering bacteria, and the enzyme are then used to production process food and drinks. በባክቴሪያ አማካኝነት ምግብና መጠጦችን መስራት እንችላለን። Enzymes are used to clarify beer. ክላሪፋይ ለማድረግ መጠጦችን ቢራዎችን ያገለግላሉ። They are used to break down starch and convert the sugar into glucose syrup. ስለዚህ ስታርቹን በመቆራረጥና በመሰባበር ወደ ስኳርና ወደ ግሉኮስ ሲራፕ መቀየር ይችላሉ። They are used to make meat more tender and to break down food used to make commercial baby food. ስለዚህ ስጋን በመቆራረጥና በማለስለስ ለህፃናት ምግብ እንዲሆንም ያደርጋሉ። Biotechnology plays a big part in food production. It has even been used to create completely new food based on fungus and has been developed in UK. It's a mycoprotein. በዩናይትድ ኪንግደም ደግሞ በጣም ብዙ በፈንገስ አማካኝነት ማይኮፕሮቲን ብለን የምንጠራው አይነት እንትን እየተሰራ ነው። ያ ማለት ፕሮቲን ፍሮም ፈንገስ ነው፣ ከፈንገስ የሚገኝ ፕሮቲን እንደማለት ነው። It produced using the fungus Fusarium ከፍሩታሪየም በመጠቀም የሚሰሩት ነው። which grows and reproduce rapidly on relatively cheap sugar syrup in large specialized fermenter. በጣም ርካሽ ከሆነ ስኳር ሽሮፕ እንዲሰራ የሚያደርግ ነው። It needs aerobic condition to grow successfully. ለማድረግ ደግሞ የሚያስፈልገው አየር ያለበት respiration ነው የሚጠቀመው። and can be doubled in its mass every 5 hours or so በየ5 ሰዓቱ ዳብል ያደርጋል። The fungal biomass is harvested and purified, then it is dried and processed to make mycoprotein, a pale yellow solid with a faint taste mushroom. ስለዚህ ሽታው በጣም እንትን ያለ mushroom ቢጫ የሆነ ነገር processed ይሆናል። On its own it has very little flavor, but mycoprotein can be given a range of taste and flavors to make it similar to a whole range of familiar food. It's a high protein, low fat meat substitute used by vegetarian people who want to reduce the fat in their diet and people who just want to treat cheap protein. ስለዚህ አንደኛ የፋት መጠኑ ዝቅተኛ ነው፣ በጣም ብዙ ፕሮቲን ይይዛል፣ በጣም ለቬጂቴሪያን ስጋ ለማይመገቡ ይጠቅማል። ሰውነታቸው ላይ ፋት እንዳይበዛ ለሚፈልጉ ሰዎች እንደዚህ አይነት ቀላል የሆነ ፕሮቲን ማዘጋጀት ይቻላል። When mycoprotein was first developed, people thought a world food shortage was on its way. ሰው ማይኮፕሮቲን ሲዘጋጅ የመሰለው ዓለማችን በምግብ እጥረት ላይ ናት ብሎ ነበረ። They were looking for a new way to make protein cheaply and efficiently. በእንደዚህ መልኩ አላየውም። በቃ በቀላሉ ሲሰራ ግን ሰው በቃ ምግብ አንሷል የሚል ቲንኪንግ ውስጥ ነበር የገባው። The food shortage never happened.
but the fungus based food continue ስለዚህ ምግብ አንሶ አያውቅም ወይም አላነሰም ነገር ግን በፈንገስ የሚሰራ የምግብ መስራት ሁኔታ ግን እየቀጠለ ነበር ነው it is versatile high in protein and fiber and low in fat and calorie and so has found a secure and healthy place on meal table of developed world ባደገው ዓለም ውስጥ ዝቅተኛ የሆነ ፋት ፕሮቲን ፋይበር ያለው ካሎሪን ያለው ጤነኛ የሆነ ምግብ ቴብል ላይ ማቅረብ እንዲቻል ያደርጋል ነው ሳይንቲስት in Ethiopia and elsewhere are trying to develop local equivalent microprotein looking at different plants and fungi that have relatively high protein content ልክ እንደ ሳይንቲስት ኢትዮጵያ ውስጥ እንዳሉና ሌላም ቦታ ሎካል ተመሳሳይ የሆነ እንደ ማይክሮፕሮቲን ተመሳሳይ ያለው ምግብ ለመስራት እየሞከሩ ነው እንግዲህ applications of biology in medicine ደግሞ ሜዲካል የሆነው ጋር ስንመጣ ምን ተሰርቷል አሁንም በሞደርን ሜዲሲን ባዮቴክኖሎጂ ከፍተኛ ጥቅም አለው it is used to develop vaccine and to create new medicine ስለዚህ አዲስ መድኃኒቶችን እንድንሰራ በጣም ትልቅ ጥቅም አለው the first medicine that really relied on microbiology was penicillin የመጀመሪያው በባዮቴክኖሎጂ የተሰራ ነው this is antibiotic and one the best known medicine in the world antibiotic ነው ባክቴሪያን የሚያጠፋ እንትን ነው መድኃኒት ነው and has revolutionized medicine in the time since it was first manufactured ቀስ በቀስ እያደገ የመጣ መድኃኒት ነው we are going to look more closely at this story because it shows clearly how changes in biotechnology make it life safer as እንዴት እንደተሰራ እንመልከት in 1928 Alexander Fleming a young researcher at St Mary Hospital United Kingdom left some plant on which he was culturing bacteria uncovered in an open window በ1928 አሌክሳንደር ፍሌሚንግ የምንለው በዩናይትድ ኪንግደም በሴንት ሜሪ ሆስፒታል ቅድስት ማርያም ሆስፒታል ውስጥ ይሰራ የነበረ ሰው ነው እና ባክቴሪያ ካልቸር በሚያደርግበት ጊዜ መስኮት አካባቢ ከቨር ሳያደርገው ከፍቶት ሄዷል ማለት ነው when he remembered to look at them he found bacteria were growing on the surface of his dish as he expected ስለዚህ በጣም ብዙ ባክቴሪያዎች እንደጠበቀው አድገው ነበር ያገኛቸው but Fleming also noticed spots of mold growing and around this were clear area of agar ነገር ግን እዛ ሞልድ ወይም ሻጋታ ያደገበት ቦታ ላይ ግን ክሊር ንጹህ የሆነ አጋር ነበር አየው the bacteria were no longer growing there ስለዚህ ባክቴሪያው እዛ አካባቢ ላይ በፍጹም አላደገም ነበር ማለት ነው ስለዚህ ያን ነበር የተመለከተው whatever had blowing in through the window and starting growing on his plate was producing a chemical that killed bacteria ስለዚህ አንድ ነገር ነበር የተመለከተው እዛ ጋር ያስቀመጠው ነገር ላይ ባክቴሪያውን የሚገል አዲስ ኬሚካል እንደተፈጠረ ነበር Fleming found that microorganism which had invaded his petri dish was common mold called Penicillium notatum ስለዚህ ያንን ቦታ የሸፈነው የፔኒሲሊየም ኖታተም የሚባል ሞልድ ሻጋታ ነበር he managed to extract a tiny amount of chemical that killed the bacteria and used it to treat and infect wound ቁስልን ደግሞ ለማከም የሚያክም መድኃኒት አገኘ ማለት ነው he called this extract penicillin ብሎ ጠራው but it was very hard to extract and very unstable once extract so Fleming decided he wouldn't be able to obtain useful amount of penicillin from his mold በቂ የሆነ ሞልድ ውስጥ በቂ የሆነ ፔኒሲሊን ለማግኘት አልቻለም በቃ ብዙም አላገኘም Howard Florey and Ernest Chain were working at Oxford University in the United Kingdom and used despite such finding drug to kill bacteria. ሁለቱም ሰዎች ደግሞ ባክቴሪያ ለመግደል ሞከሩ ያጠኑ ነበር that infect would suffering by soldier in Second World War. ስለዚህ በሁለተኛው ዓለም ጦርነት ለተፈጠረው ቁስል ለማዳን ባክቴሪያ መግደል የሚችል መድኃኒት መስራት ነበረባቸው. They used Fleming's mold and finally managed to extract enough penicillin to show what it could do. ስለዚህ እነዚህ ሰዎች ፍሌሚንግ የተጠቀመውን ሞልድ በማድረግ
penicillin በቂ የሆነ penicillin extract ማድረግ ቻሉ። They wanted to manufacture in large amount but the yield a drug was very poor. ስለዚህ አሁንም ቢሞክሩም ድራጉ ግን ወይ መድኃኒቱ ግን ፑር ነበር፣ ደካማ ነበር። Fleming originally on penicillin notatum was extremely difficult to grow in large culture. Fleming የተጠቀመው ይሄ penicillin notatum ምንለው በሰፊ ሁኔታ ካልቸር ተደርጎ የሚያድግ አልነበረም። yielding only one part of penicillin for every million part of fermentation broth. Then a mold growing on a melon in market was found by yield 200 times more penicillin than the original. ስለዚህ አሁን more, what is more? It is grew relatively easy in deep tanks, making large scale production possible. ስለዚህ ቀስ በቀስ ፕሮዳክሽኑን ላርጅ ስኬል ማድረግ ተጀመረ። በ1945 enough penicillin was made each year to treat 7 million people. ስለዚህ በየአመቱ እስከ 7 ሚሊዮን የሚደርሱ ሰዎችን ማከም የሚችል ፔኒሲሊን ተሰራ ማለት ነው። modern strain of penicillin mold give even higher yields. ስለዚህ ያደገ ሞደርን ዘመናዊ የሆነ ነገሮችን እየተጠቀሙ ሲመጡ ምርቱም እየጨመረ መጣ ማለት ነው። We grow mold in sterilized medium containing sugar, amino acid, mineral salt and other nutrients which is made for soaking corn in water. ስለዚህ ይሄንን ለመስራት ደግሞ አንደኛ ንጹህ የሆነ ሚዲየም ያስፈልጋል። በኮንቴነሩ ላይ ደግሞ ስኳር ያስፈልጋል፣ አሚኖ አሲድ ያስፈልጋል፣ እንዲሁም ደግሞ ሚነራል ሳልት እና ሌሎችም ንጥረ ነገሮች ያስፈልጋሉ። ስለዚህ in growing in huge 10,000 decimeter fermenters and still saves many thousands of life every year ማለት በጣም ብዙ ሰዎችን ማዳን ይችላል። When generally genetically engineered bacteria are cultured on large scale, they can make a huge quantity of protein. We now use them to make a number of drugs and hormones used in medicine. This genetically engineered bacteria make exactly the protein needed in exact amount needed. It's very pure form. For example, people with diabetic need supply hormone insulin. It's extracted from pancreas of pigs and cattle. Insulin ደግሞ የተሰራው ለዲያቤቲክ ሲሆን ሄዶ ኤክስትራክት ተደረገው ከሂውመን ኢንሱሊን it is used to extracted from pancreas of pigs ከአሳማ ፓንክሪያስ ጣፊያ እና ከካትል ነበረ but it wasn't quite the same as human insulin ነገር ግን ቢሞከርም ልክ እንደ human insulin ተመሳሳይ አልነበረም and the supply was quite variable supplyአቸው ደግሞ በጣም ይለያይ ነበር. Both problems have now been solved by introduction of genetically engineered bacteria that make human insulin. ስለዚህ አሁን በጄኔቲክ ኢንጂነሪንግ አማካኝነት የኢንሱሊን ፕሮብለም ተፈቷል ማለት ነው። ባዮቴክኖሎጂ also make it possible to develop vaccine more easily. በቀላሉ ክትባቶችም እንዲሰሩ አድርጓል ማለት ነው። A number of sheep and other mammals have been engineered to produce life-saving human proteins like milk. There are much more complex proteins that those produce bacteria and have potential to save many lives. ብዙ ህይወቶችን ለመታደግ ችሏል። genetically modified የሆኑ sheep can make special blood clotting protein in their milk. This can be used for people who hemophilia ደማቸው በመቅጠን ክሎት ባለማድረጉ ምክንያት በጣም ብዙ ችግር ስላለባቸው የሺፕ ውስጥ ያለው ብለድ ክሎቲንግ ፕሮቲን ያላቸው ስላለ ያንን በመጠቀም ሰዎች በህይወት እንዲኖሩና ከስቃይ እንዲተርፉ የሚያደርግ ትልልቅ ስራዎችን ያደርጋሉ ማለት ነው።